Jæja Elín, 1-0 sigur á Stjörnunni í leik þar sem þið höfum mikla yfirburði, þið erum fullt á stiga, hvernig líður eftir þennan leik? Bara mjög vel, bara ánægð með sigurinn og mér fannst við vera að spila vel í dag, þannig að ég bara nokkuð ánægð með þetta. Náttúrulega fenguðu nokkuð færi, þú fékkst urmulega færi, menn Birta bara var bara virkilega góð í markinu þetta, hún kannski komið veg fyrir stærri sigur ykkur. Já, hún stóð sig mjög vel og þær voru líka bara að standa sig vel varnarlega og þær eru að hrós skilið fyrir það, en við höfum líka getað nýtt færin okkar betur og það bara eitthvað sem að getum vonandi bætt í sumar. Það byrjaði þetta mót náttúrulega krafti, búin að vinna fyrstu þrjá leikina, gegn Þór KR, KR og núna Stjörnunni. Það stefna hlýtur að setja titilinn og þeir bara lítið gífurlega vel út, þú lítur að sammála því. Já, mikið sjálfstraust í liðinu og við ætlum okkur að vera í baráttunni um titil, það alveg ljóst. Hvernig líst þessan svona bara á komandi sumar og bara á hópinu ykkur, hvernig liðsandinn innan hópsins í Vals? Bara mjög góð sko, bara mjög góð stemning og mér finnst að sjást út á velli hvað mikið liðsilt og sterkir póstar að koma inn í liði eins og Adda og Lillý og svo erum við með bara þvílíkt góða karakter í liðinu fyrir þannig að þetta bara mjög gott. Takk fyrir þetta.